Jeta tabuk nini ama, tabuk om hai khe jeta nini ama tabuk yakung sogwi tongmani, buphuru rokni simi je nini buma om hai khe yakung sogwi tong? Ama wngmani khe tini bai 17 din wngkha. Tini joto khe 17 din wngkha. 17 din bisingo tabuk bo kwsa wngwi sogwi tongkha, hai khe puila khe kwsa wngya, dunukjago, yokjago. Omo pore bono chwng Kherambari twlang thang, chwng ma chukjaya ba. Kherambari twlang pore bo suchi rwkha bono. Suchi rwkha tei barikha. Barikha khe chwng bono tubuma phaikha. Horni bisingo horni 11ta bono. Nogo twi sir babu lang twi twi thang tu. Omo pore ang bwkha choliya. Nogo twi heywi nayukha ochai bai no dongno. Doctor suchi rwma swngya khe ba. Ochai bai nairimani iko ochai rok tin char jona phaikha, naikha, hamri maya hwnkhe amano ta khaini nogo khilai ma tongkha, ang yago rang puisa bo kwrwikha, je tongmani naibikha, bobo twlangkha, bono kisa ma horo, bono kisa ma horo, ang kam khaisa jani borok ba. Eke rakha rang kwrwini bagwi ang nogo khiklai ma tongkha, bono chini Tiprasa rokno nugwi tongkha ba. Khairogwi, khaitungwi kisa misa chubakha ba, ang amano teisa chikisa khairok kaham khe ang nairwkmano phaima tongo, tei kaisa kok. Amano rugino sinai tongkha khai. Haiwi kisa contact khaiwi, haiwi amano ani phone number ang rinai nong phaikheno. Amano o rugino sinai tongkha khai, hamri ma kha ba, ano kisa contact khai, ani amano hamri ma khai, amano belai belai khe hambai rwnai hai. Hwnkhe tabuk jeta nini amani jeta tabuk yakung, je hamya wngwi tongmani tini swk jora tei koi din rok wngkhana? Tini joto wngkhe songkha 17 din. 17 din. 17 din. Chwng bono kok, bo bai kok rw swng mano? Mano. Acha, nai yang naisikla, jeta tabuk nini je yakung sogwi tongmani buphuru rokni simi wngmani? Wngmani wngmano, sonibaro wngo. Sonibaro. Puila bo mohai khe wngmani? Puila khe sonibaro. Bahai khe wngmani puila? Oh. Ang sa mane kuno chibuk rok do su? Kuno bangya. Thui bachawi. Bukhuni mai chalaiwi thulaikha da. Gang se tini basa di basa ma. Sedi kya. Sedi ba ang nokhorsi mani kuthai mani. Ang hasang kuthai manjani da. Ora ei ang kalai ang kalai basa diba. Tamni kalai song aro kobo khaja. Ana bura hingke hor tongo. Tamni nokha kalai tongo ja. Basa basa. Oro hoi sen leng ma hing ang. Hingani bwsaro to ang bai ya bla. Ayang para mang se. Hingani hinja bai khita. O bwsaro ang tei bai siniya. Phaija bai khe horo no. Hai ba. O bung sabung nai le mang ka le mang. Hingke tabuk swk jora tei jeta nini yakung sogwi tongmani bo jaga rogo norok thangwi naijakha? Twlangkha ani bwsarok je bong chumon boro tok jabai. Kwswk kwrwi jang hai boro tok. Hingke tabuk nwng lukurokno tamo kok kwchar muchung? Lukurok je ang, ano saijo rwkhai rwjakha. Boro saijo rwya khujo. Ang manjai yo. Nini sinimung? Nini mung? Sampari. Sampari Debbarma. O kamini mung? Kamini mung. O parani mung ta? O, bisa Bosa para. Koini muchungo bini area o, omo hai khe hamya kwlaijak nugwi kisa nai wngkha ba chanai. Omo hai khe chwng to sibi sijaya bo hai nogo no ma tongo. Chwng MLA sini phano chwngno kus khai rwnai kwrwi, sai jini sanai bo kwrwi, gam boi chwng haino nogo achugwi ma tongo tei MLA tongo hwn sai man phano. MLA to chwng sino gam boino madam Sopona hwnwi. Gai phano chwng thangwi malainani phan rwnai kwrwi, ngo kwrwi. Omo hai khe chwng achugwi nogo ma tongo ta hai khe ang kobno madam no ang kisa koini muchungo kisa phai nai bini khe chanai. Yang lama bo chaya tei kisa kok. Lama rok bo kwrwi hani himwi nogo ma phaio. Ang kobno madam no kisa phaiwi area rok kisa nai phikhe bo chanai. Amoni rugi no kisa nai phikhe chanai hai wng tongo ta. Amswkno kok tani MLA chini madam no kwchangla muchungma khe obono wngkha tani kwcharmo amswkno ta. Acha, thago, jeta chwng nini nukhungo chwng nini loge songno chwng nuk phaikha, yakung sokchawi wngya khe ba jeta bini yakung kongnwi no tabuk sogwi bahan kwlai tongpaikha, abo khe buphuru rokni simi je nini loge omo hai wngmani? Abo khe, abo gosai sasa sasa kwlai kha. Hwnkhe hor kwlai kha, khe bab kha, khe chak saka, khe sob jaga kha kha. Kwchwng tong tong. Kwchwng kha khe, abo khe khe bai tongkha, abo hamya khe hospital jakha, abo romya khe tangwi. Hwnkhe doctor rok khe norokno kunu rugi rommaya ta? Rommaya. Hwnkhe tabuk nwng khe tamo uansuk jeta nini loge, omo khe jeta bahan sogwi tongmani tabuk, wngya khe ba jeta chini Tripura hasteni kwbangma doctor rogo twlangna da muchung wngya khe ba norok tabuk mwtai atai hinwi rok norok naikhe norok? Naibi khe habo kaisugo. Naibi to khe bwkang je khaye bo. Nini mung? Budi Debbarma. Budi Debbarma. O kamini mung? Krishnapada Para. Krishnapada Para no. Hingke tabuk chwng phai nukphaikha aswk oro to lama bo kwrwi, gari gura phainani kunu lamani bebosta kwrwi. Aswk bolongo norok bwswk sonni simi norok o jaga nukhung rok phai tong? Ang ko o sophaikha abo to Joy Bangla nangma somoi uporni phaikha ta. Hingke nwng lukurokno tamo kok kwcharna muchung tabuk? Abo amnong twi ang nirbhor khaio. Ang sai lagi. Kungkhe santi khe ani. Phiya nogo tau khaikhe na. Ya abo ta ani twi. Naisiknaidi je tolani ang zoom khainai. Aswk hapung kusukma. O hai kheno borok jephuru, je o lugino hamya bumano twi phaiphuru yang twi tubuo. Belai no uanama singcha bolong twi. Jeta o rugini jeta lama kami lama obono naisigwi naidi bwswk hapung kuchuk, norok yang naisik naidi. Obo hwnkhe jeta tola o tabuk borokni nok. Belai no uanama singcha, kunu o jaga bike phainani kunu bebosta kwrwi.